Si kecil sering tersedak saat makan. Awas, alami disfagia. Jika si kecil sering tersedak atau batuk saat makan, Bunda harus mulai beri perhatian ya. Karena itu bisa jadi tanda anak alami disfagia. Disfagia ini istilah medis di mana seseorang mengalami kesulitan menelan. Penyebabnya macam-macam, salah satunya karena ada masalah di tenggorokannya. Disfagia ini kalau dibiarin bisa ganggu nafsu makan si kecil dan akhirnya si kecil nggak mau makan. Nah, buat bantu tingkatin nafsu makannya, Bunda bisa beri 2 sendok madu Flybi. 3 kali sehari di pagi, siang, dan malam bantu anak lahap makan. Apalagi Flybi juga punya kandungan khusus yang bisa bantu melapisi sekaligus melegakan tenggorokan si kecil penyebab disfagia. Bunda lain udah cobain loh. Bunda kapan? Yuk pesan sekarang aja.